لا إله إلا الله الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سهول مأمون بلا حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن إسماعيل البنجري، وأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين وذوي الحقوق علينا، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم الرحمن الكريم المنان يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويمن علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا وآخرة، وأن الله تعالى يرزقنا وإياهم الشفاء العاجل من جميع الأمراض الباطنة والظاهرية، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة إلى كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير وعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، وأن الله يدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب، وعلى كل ما نوى بصدق صانع إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: لا سيما المسلمين فعاملهم بالشفقة الكاملة حتى من يعاديك ويحسدك، فإن الإنسان ضعيف فاشهد حقيقة ضعفه وضعف ضعفه، وارحمه ولو كان في حال عداوته لك، فإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Supaya kita semuanya senantiasa mendapat curahan tambahan dari rahmat-rahmat Allah mulai sekarang sampai ke dalam surga. Kita hendaknya berusaha ikhtiar sambil berdoa, yaitu dengan perangai yang paling utama, yaitu bersifat maras kasihan kepada seluruh ciptaan Allah, baik yang mempunyai roh maupun yang tidak mempunyai roh, terutama orang-orang yang membaca 2 kalimat syahadat dimanapun berada. Maka hendaklah engkau bergaul dengan sesama Islam dengan membawa maras kasihan hati kepada seluruh mereka itu, terutama orang Islam yang engkau marasi sempurna itu, yaitu orang Islam yang memusuhi ia akan engkau, atau orang Islam yang menghiri dengki ia akan engkau. Jadi diumpamakan diri kita
wujud kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung kuku adalah lampu rahmatnya Allah. Tidak ada di badan kita yang bukan rahmat Allah. Misra rahmat Allah di badan kita. Maksud badan di sini mulai ruh sampai jasad. Kemudian lampu ini bernyala, maka cahayanya supaya kita sampaikan ke seluruh ciptaan Allah. Nur yang ada di badan kita disampaikan cahayanya itu kepada seluruh ciptaan Allah, yaitu rahmah, sifat maras kasihan tadi. Lebih-lebih lagi yang kita marasi itu dengan maras yang sempurna. Orang Islam yang memusuhi ia akan kita, atau orang Islam yang menghiri dengki ia kepada kita. Jelas saja kan? Jelas kan? Jadi kita diperintah supaya lampu nang di awak kita, lampu rahmat, jangan dicopot atau diambil Tuhan atau pecah. Lamun pecah lampunya, cahayanya kadada lagi, bahkan membahayakan ke orang lain karena orang lain bisa kasalukutan. Konslet kalau sudah hilang sifat maras kasihan, konslet listriknya kebakaran di rumah tangga. Kalau kita sudah kada maras kasihan lagi, rumah tangga semuanya berantakan. Bini kita sariki, laki disariki, anak dimarahi, dangsanap kada dikatujui. Pokoknya rumah tangga kita menjadi api kebakaran. Apabila sudah di rumah ini hilang sifat syafaqah kamilah. Padahal selain daripada ciptaan Allah, ditambah lagi sama-sama Islam, ditambah lagi sudah menjadi pula warga, balaki babini, sudah jadi sarumah. Maka penting sama sekali masalah maras kasihan ini, supaya kita umpama jua dosa yang sudah dikaji kita jauhi dengan taubat. Kemudian suruhan Allah sudah digawi jua. Kemudian kada melihat lagi keburukan-keburukan makhluk Allah, lalu diberikan tiket untuk husnul khotimah. Tapi apa artinya kalau hanya begitu aja, tanpa limpahan rahmat Allah? Ini yang paling terakhir sesudah mengenal Allah dan lain-lainnya daripada rukun iman nang 6, sesudah mengenal rukun Islam dan mengamalkannya, kemudian mengamalkan akan akhlak-akhlak yang disebut di dalam setiap sifat 20, seperti wujud, semalam, zikir, kidam, syukur, baqa, istighfar, dan seterusnya daripada akhlak-akhlak itu. Disambung pula supaya kita ini menjadi orang takwa. Takwa itu menjauhkan yang dilarang Allah. Sudah dilajari yang dilarang Allah atau dosa, sudah saban butingan nang di anggota 7, kemudian dosa nang seluruh badan. Kitabnya ada,
untuk dimutalaahi, bukan mendengar benar aja. Kalau mendengar limbahnya bulik hilang. Ini kitabnya dibacakan Mbah Bulik kawa pulang membuliki di rumah. Kemudian selesai itu, lalu pembagian dosa nang ganal lawan nang halus. Apabila nang ganal, maka untuk menyelesaikannya harus dengan taubat. Nang halus cukup dengan sembahyang 5 waktu sudah dihapuskan. Kemudian yang halus bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya waktu mengerja dosa yang halus itu ketahuan orang lain di tengah umum dan lain-lainnya. Kemudian lalu bahaya-bahaya dosa supaya kita takutan melaksanakannya dan supaya kita ampih menggawinya apabila tagawi dosa yang sudah dikena beberapa hari yang dahulu dibacakan itu, yaitu bahaya-bahayanya. Di antaranya seumur hidup siang malam kita mengaji, belajar ilmu, kada dibari Tuhan paham, tetap bungul masuk di telinga kanan, keluar di telinga kiri, kada mau barikit, apalagi ma'amalakan. Siang malam mengaji, ya kapam babal, kada mau barikit, kada mau ingat, apalagi memakai. Gara-gara masih kotor lagi. Biar mengaji ke luar negeri, limbahnya bulik baujung sasengot, maksudnya baujung umur tua. Lamun alim atau berhasil kada jua. Tapi namun dosa sudah diampihi, kada membuliki lagi. Walaupun mengaji di rumah aja, insya Allah menjadi orang nang mulia, yaitu al-ulama warasatul anbiya, menjadi orang alim, khalifah Nabi. Yang penting dosa dijauhi. Ilmu dari Tuhan, kada maunjuk Tuhan kecuali lawan orang nang kada badosa. Lamun dosa digawi, Tuhan kada maunjuk ilmu kepada orang itu. Ruginya kita menuntut ilmu siang malam duduk uyuh pinggang, boongkos banyak duit habis, mata kalak, sekalinya kada berhasil. Aturannya kalau sudah 10 tahun mengaji menjadi ulama, tapi kenapa lebih dari 10 tahun akhirnya bukan menjadi ulama tetapi jadi yang lain pada ulama mintu aja sudah. Apang kebanyakan ada yang jadi itu, jadi ini, jadi, tapi asalnya sekolah. Memang dasarnya sekolah, tapi sekarang jadi apa? Apa melanjutkankah? Apa menerusankah? Yang disekolahkan itu atau kemana larinya? Nah itu disebabkan dosa. Sadar kada sadar terserah. Apabila bersifat tawadu pasti menyadari, pasti mengakui bahwa aku adalah berdosa. Buktinya kada berhasil. Ya ketidak banyak benar keluar ulama-ulama khalifah Rasulullah per tahunnya, nang sanggup menggantikan guru-guru nang sudah meninggal nang dahulu-dahulu. Tapi kenyataannya lain dari nang kita maksud. Kalau dunia setahunnya berapa nang jadi dokterandus, sampai labihan pegawai. Tapi kalau guru tidak ada kata-kata labihan. Yang ada hanya
kada cukup guru. Padahal nang mengaji kitab banyak benar. Nah, kenapa nang mengaji ini kada berhasil? Buktinya sama-sama aja. Masalah tajwid, makharijil huruf, itu aja dulu. Kenapa jadi banyak nang kahada fasih? Tidak ada lain sebabnya adalah karena dosa. Seandainya dosa sudah habis, niscaya diberi Tuhan, diunjuk Tuhan ilmu fasih membaca huruf. Apabila fasih membaca huruf, maka kada kekurangan imam. Kada ragu-ragu lagi mengikut sembahyang berjamaah karena imamnya fasih, khatibnya fasih. Tapi kalau dosa ada, tajwidnya kada dibari Tuhan, lalu bacaan kada fasih, lalu jadi imam kada sah karena ummi derajatnya bukan qori. Apabila menjadi khatib sedangkan khutbah itu menempati 2 rakaat zuhur, jadi hukumnya sembahyang. Oleh sebab itu khatib wajib ba'udhu, kada boleh batal udunya. Apabila membaca khatibnya kada fasih, maka 2 rakaat sudah nang kada sah sembahyangnya. Apalagi inya jadi imam pulang, lalu tersalah pulang membaca huruf Fatihah, samasjidan mulai di dalam sampai keluar masjid kada sah Jumatnya. Karena nang jadi khatib imamnya bukan qari tetapi ummi. Apalagi ditambah pulang tuan khatib dan tuan imamnya makanannya saban bulan menerima duit nang sudah diketahui hasil daripada nang haram. Kenapa jadi kada kawa meninggalkan nang haram? Dosa. Tuhan kada memberi taufik untuk meninggalkan nang haram. Tuhan kada memberi taufik untuk mengerja nang halal kecuali orang nang taubat dari segala dosa. Nomor 2, sesudah kada diberi ilmu orang nang masih berdosa, yaitu rizkinya diambil Tuhan berkahnya. Semestinya apabila rizki itu dapat, maka inya bertambah dekat dengan nang memberi. Lihat kucing, apabila diberi oleh manusia makanan dan iwak, maka si kucing tadi menggiring lawan nang memberi tadi. Duduk dihiga amun sidin duduk, berjalan menggiring lamun sidin berjalan. Karena si kucing tadi nang kaya paham cara-cara terima kasih. Baparak lawan nang memberi. Adapun manusia, apabila diberi Tuhan rizki sampai bakal labihan rizkinya, ya kapakaian banyak, duit bertambah, rumah bagana, makan minum nyaman-nyaman, paguringan bagus dan sebagainya. Tapi kenapa? Tingkatan ubudiyah, tingkatan wirid, tingkatan ibadah, kenapa jadi merosot? Tidak ada lain penyebabnya dosa.
maka tambahan-tambahan rezeki itu bukan nikmat, tetapi namanya istidraj, yaitu lanjuran. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Innallaha yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Kami melanjur akan mereka itu sekira-kira mereka itu tidak merasa lanjuran tadi, bahkan merasa aku orang nang sudah wasil, aku orang nang sudah mencapai derajat soleh, cucuk lawan ngaranku saleh. Buktinya aku rezeki datang terus, kada dingalih. Nang memenderi membisikin itu hantu iblis nafsu dan bungul. Itu nang memenderi merasa soleh, buktinya rezeki nyaman datang terus, padahal ingat lawan Tuhan menurun, wiritan-wiritan tertinggal. Bahna pagawian arrene sadono kasih tu kamari habis waktu. Istilahnya dibari oleh Tuhan, limbah maambil dibawa tajun. Kayak apa tajunnya? Limbah tuntung makan guring, limbah bangun guring makan, limbah tuntung makan guring, mbah tuntung guring makan. Pas bagar ujar Arab sapi. Tengah malam pang pulang pukul 4, parak bana subuh sudah 3/4 jam aja lagi kurang bang pukul 4. Jam beker babunyi reng, sekali bangun pukul 4 alhamdulillah. Apa bangun? Mamati ibunyi jam limbah itu guring pulang. Padahal duit bertambah, kadang ngalih mencarinya. Pakaian, minuman, makanan, rumah tangga luar biasa. Ujar si Samot ya kayaknya bapanda. Kamana lah utak sutuan haji itu mah hendak. Taga Samot kada bisa bapanda. Dibari macam-macam, sekalinya haram memalingi. Artinya memaling itu membari murid, lawan nang membari kada mahada. Ya ka istilah orang belajar lawan guru ta. Puluhan tahun guru melajarinya, sekalinya kada heran-heran lagi lawan peguruan. Kada berterima kasih, kada membalas budi. Durhaka ngaranna eta. Wa umli lahum, urang itu aku berikan tempo antara dua tempo. Apabila inya sadar, taubat inya babulik inya bapak. Tapi apabila tetap kada sadar juga, inna kaidi matin, sesungguhnya siksaanku sangat kuat. Di dalam hadis Allah Ta'ala memberikan waktu bagi orang-orang yang berbuat zalim. Apabila sampai waktunya habis, maka tidak bisa orang zalim itu melepaskan diri dari siksaan Allah.
Kalau dahulunya pukul 4 malam bangun, lakas kapauduan, lalu baudu, lalu sembahyang, lalu baca Quran, lalu membaca istighfar Hasan Basri, lalu membaca Dalailul Khairat, lalu berdoa lawan Tuhan, hanyar sembahyang qobliyah subuh, hanyar sembahyang subuh, kemudian lalu tarekat Syekh Saman Madani, lalu tarekat Aidarusiyah, lalu tarekat Ahmadiyah atau Idrisiyah, lalu pulang zikir At-Tasiyah, lalu sembahyang akan isyraq atau duha, nang wayahini kada lagi. Bangunnya orang sudah koma, Mbah Tuntung sembahyang subuh ke dapur mencari makanan minuman, jauh banget. Jauh sudah. Kada bisa berterima kasih lawan Tuhan, sasar beundur daripada Allah. Tunggu jar Tuhan, wa umli lahum inna kaidi matin. Innallah yumli lil zalim hatta idza akhadhahu lam yakun apa lam yuflithu. Jadi ilmu kada dibari kurang nang berdosa, rezeki kada beberkat. Arti rezeki nang beberkat itu sama lawan ilmu nang beberkat. Ilmu nang beberkat itu ilmu nang menghampirkan diri kita kepada Allah. Nah, rezeki nang beberkat itu rezeki nang menjadi jambatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Apabila cagar bajauh lawan Tuhan, itu namanya bukan berkat, itu namanya lanjuran. Waspadalah, waspadalah. Lalu takutan mangarja dosa nang balum, nang sudah bang takutan kada bertaubat, lalu bertaubat. Cara bertaubat sudah selesai dipadahkan, bersih sudah, dilajari pulang pakaiannya lawan baharum-harum bagus-bagus, yaitu kewajiban-kewajiban, di antaranya kewajiban di hati dan seterusnya. Sudah selesai nang itu, lalu nang dikhawatirkan yaitu mati kada beriman. Supaya mati beriman, dibacakan kitabnya nang ringkas, isinya hanya satu, yaitu kada boleh melihat kekurangan orang lain sedikit pun. Wajib kita itu buta dari aib orang lain. Tetapi kalau aib diri sendiri, maka wajib kita berkacamata memeriksanya. Orang berataan bagus, kita kadada bagusnya. Maka itulah hendak mati beriman, terutama di rumah tangga dulu. Melihat sesama yang di rumah tangga ini kebaikan masing-masing, jangan melihat kekurangan masing-masing. Umpama bamaduk, nang saikong melihat kebaikan nang saikong, saikong melihat yang kebaikan saikong, nang baduan ini melihat kebaikan nang saikong ini. Jadi bamadu itu apabila melihat kebaikannya, kada melihat kekurangannya, sudah ada teket gasan mati beriman.
Tapi kalau masih melihat keburukan akan madunya, itu teket mati baiman belum dapat lagi. Lamunnya mati pas kada baiman, teket kada bisa. Maka mati itu ujar Nabi di akhir zaman banyak mendadak. Banyak mendadak. Nabi memasani ikam di akhir zaman jangan tapi keluar rumah. Lalu kita hubungkan mati mendadak dengan jangan tapi keluar di rumah. Perintah Nabi nih. Pertama Nabi madakan banyak mati mendadak. Yang kedua jangan keluar rumah. Napa hubungannya? Coba lihat. Adakah orang yang di dalam rumah mendapat kecelakaan dirujuk motor? Nang rajin kecelakaan dirujuk motor, dirujuk sepeda motor, rabah di sepeda, mesti dikartak. Kartak itu luar daripada rumah, cucuk Nabi memadahkan. Maka matinya mendadak. Nah disinilah kita yang sudah tuha-tuhaan ini jangan mendidik anak-anak kita nang balum baakar. Jangan sampai kita melajari anak kita mati mendadak di tengah jalan. Coba kalau anak kita itu belum masanya lagi berakal, sudah naik sepeda, lalu kuliling-kuliling di higa rumah. Sewaktu-waktu nengarankan anak kada bakal, tak rabah sepedanya, kada hulu kepala nang gugur. Kepala nang gugur kan anak ini gugurnya ke semen, maka menjadi geger utak. Dibawa ke dokter, dibelah utaknya, mati. Jadi jangan dikira Jepang yang maulah sepeda-sepeda halu-halusan itu adalah menggembirakan anak orang Islam. Bahkan di sana tipu daya syaitan dan iblis untuk supaya anak-anak orang Islam ini banyak nang mati mendadak. Sadarlah, sadarlah, sadarlah. Kalau sepeda itu kita ampunnya, diinjamakan ke anak orang, lalu anak orang rabah, lalu geger utak, nang kaya apa pulang masalahnya. Ini bisa terjadi bunuh babunuh. Nyawa jua menginjami anak unda sepeda, habis anak unda pecah kepalanya gugur, kadakah jadinya? Atau sepeda motor diinjamakan lawan kawan, tarujuk lawan motor terak, maka kada bisa sepeda motor anak unda aja nang di rumah menjami lo datang ya membawa kapal. Gara-gara nyawa anak nyawa menjami anak unda sepeda motor, jadi sampai anak unda tarujuk apa terak, turun nyawa lawan kapak sebutnya. Lalu jadi permusuhan dendam nang berkelanjutan. Jadi nang ulun sampaikan ini adalah hadisnya Rasulullah SAW. Rasulullah itu rahmat, sidin itu lampu nang memancar-mancarakan rahmat ke alam semesta, supaya kita dan anak buah kita jangan kecelakaan di tengah jalan. Di akhir zaman jangan keluar rumah banyak di rumah kecuali penting banget. Tapi anak-anak kita kasihan. Apalagi rumah parak sungai.
anak buah kita berjalan, alasan kita baulah rumah parak sungai supaya nyaman bahera, kada mencium baunya. Sebab kalau bahera di sungai, tahinya bermanfaat kepada iwak. Padahal anak kita nang bisa kunyung, apalagi nang belum bisa bakunyung, banyak nang mati lamas. Jadi kalau sudah kita itu hendak selamat, maka jagalah generasi yang akan datang. Jangan sampai cilaka di tengah jalan, jangan sampai mati lamas. Mudah-mudahan ini menjadi renungan kita, supaya kita jangan sampai berdosa lawan anak kita yang akan datang hidupnya sesudah kita wafat. Kada gampangan geger utak, sepeda rabah atau sepeda motor rabah, kada gampang. Biar bakupiah halim, kada tahan juga. Ada kalau ini kan masing-masing bahalim nang kopiah nang ada kacamata langsung di mukanya sini, kayak orang nang di film barat tuh. Napa ngalnya? Ye helem, ulun ingat ngaran Tuhan halim. Nah, mudah-mudahan almarhum Guru Haji Kashful Anwar nang kita setiap pengajian bakirim Fatihah lawan sidin, saumur hidup kada pernah bersepeda. Matinya sidin kada pernah gugur di sepeda. Anak buah kita ini cagarnya menurut lawan kita. Lamun kada sing obahan kita nih, apalagi nang sudah Tuhan ini nah, menukar sepeda nang BMX, lalu na berjalan nang sudah tua, lalu memakai sepeda BMX. Anu kasihan cucu kita, ujar cucu, kai sama aku umur. Lamun kita juga apabila rabah batis sampai, ya kalau kayak apa aja menjalankan BMX itu putar sehingga tangan kita balapas sambil meninjak kada apa-apa, karena sudah bisa benar membagi awak, menimbang awak. Tapi anak kita kata melihat kita bersepeda BMX, inya umpat inya belum bisa, napa hasilnya rabah malulu. Baiklah mun tangannya aja nang luka, lamunnya patah tangannya, lamunnya matanya terkena setang bujal matanya, lamun terkena kepalanya geger utak, nang kaya apa urusannya. Apalagi bisi anak seikungannya nang diharapkan menjadi orang alim, lamunnya gonor. Di mapa hendak alim, lamun lagi halus kesehatannya kada dijaga, keselamatannya kada dipelihara. Mudahan kita tawadhu, mudahan hati kita berendah diri, mau menerima nang hak. Apabila nang dipender ini hak, hati kita menentang, ngarannya sombong. Karena arti sombong raddul hak, kada menerima kata-kata nang benar.
Kemudian sesudah kada melihat lagi aib orang lain. Ada ini kan nasihat sarannya. Sudah kada melihat aib orang lain lagi. Di rumah tangga aja dulu, terutama madu dengan madunya. Ini sangat penting. Biasa nang rajin bahirian, nang rajin melihat kekurangan tu orang pemadu. Masing-masing melihat kekurangan kawannya dan sanaknya. Itu biasanya. Jadi lamun minto jelas bana sudah, nang cagar mati tak ada beriman jelas bana sudah. Kemudian ulun menyambungi nang tadi, biar dulu nang inilah aja, biar aja dipadakan orang gaduh-gaduh bacaan, biar aja bercampur daur, biar aja sambungan nang tadi nah ada di hati pulang sambungannya. Masalah diri kita dan anak-anak kita, bahkan bini kita. Ayat Quran berbunyi, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada siksa. Di dalam hadis, irba'u ala anfusikum, marasilah segala diri kamu. Lalu kita hubungkan memarasi diri dan menjaga diri dan anak buah, yaitu masalah kesehatan. Kita kaitkan ke sana. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat. Di dalam ayat lain lagi, kulu washrabu wa la tusrifu. Yang pertama, hai segala rasul, termasuk umatnya, makan oleh kamu min sebahagian thayyibat yang halal, cocok dengan selera, kada bertentangan dengan kesehatan. Itu thayyibat, maknanya cocok. Pertama halal, dua cocok dengan selera, tiga tidak bertentangan dengan kesehatan. Kemudian ayat kedua, makan minum jangan limpat. Hadisnya, nahnu qaumun la na'kul hatta naju'a wa idza akalna fala nasba. Kita orang Islam kada makan kecuali merasa lapar. Apabilanya lapar lalu makan, kada mau kanyang. Itu kita. Kalau orang kafir balai, baluman lapar makan sudah. Apabila makan sebanyak-banyak. Itu beda antara Islam dengan kafir di bidang makan minum. Nah kemudian, nang kita bicarakan di sini untuk diri anak buah hubungan kesehatan. Karena menjaga diri dan anak buah bidang kesehatan hukumnya wajib. Ini mudah-mudahan menjadi perhatian kita sabarataan. Di sini masalah kesehatan sudah dilaksanakan setiap hari Minggu semalam. Di kiau dipinta spesialis dokter berbicara 1/2 jam sebelum membaca kitab. Pian masih ingat. Nang pertama masalah paru-paru, sampai kepada masalah jiwa, sampai ditutup pulang masalah keamanan. Polisi nang berbicara Kapolresnya, ditutup masalah pembangunan oleh bupati. Rasanya ulun masih banyak kejeragi dosa lawan jiran di sini, karena ulun kada tapi tahu di kesehatan. Jadi hendak menjaga akan jiran masalah kesehatan, ulun kada sanggup. Oleh sebab itu minta bantuan lawan dokter nang ahli di bidang kesehatan masing-masing penyakit.
Tapi karena waktunya hanya setengah jam, ulun merasa berdosa lawan jiran. Banyak jiran yang kada tahu cara-cara menjaga kesehatan karena telinga kada mendengar. Dalam kan itu, waktu kita mengadakan di sini dokter berbicara masalah kesehatan, banyak nang di telinga ulun nang kada nyaman didengar. Ada nang madakan ulun itu mencari wibawa, ada nang madakan ulun itu mencari nama, ada nang madakan ulun itu mencari macam-macam. Dengan adanya majelis dilainakan dari majelis nang lain, macam-macam lah penderan-penderan di telinga. Nang selalu ulun itu setengah malam mencocokkan air mata, karena ulun manusia nang biasa juga bisa menangis juga mendengar pander nang kada nyaman. Padahal niatan ulun insya Allah kada ada urusan nang kakak itu kada ada. Urusannya kada lain, hendak supaya jiran ini tahu masalah kesehatan. Nang kedua wala tusrifu. Ujar Tuhan tadi, makannya minumnya sebahagia. Ayat yang kedua jangan limpah. Jadi secara ringkas saja, diri kita, bini dan anak buah kita masing-masing rumah tangga dijaga. Jangan banyak nang padas, sahang, lombok. Napa aja nang panas, nang padas tuh jangan banyak. Sahang, lombok, napa lagi nang diulah rokok kretek, kenapa ngarannya? Cengkeh, napa lagi nang panas juga tak? Lain ada bebigin tuh nah. Kada ingat nun apakah di parampahan tak? Ada ngarannya halus saja tuh nah. Halus saja kawalnya si cengkeh juga tak? Ada ngarannya itu. Sahang sudah tadi, ini panjang tuh nah bebuntut. Cabi. Nah, ringkasnya jangan banyak nang padas. Boleh aja mengambil nang padas, tapi asal ada rasanya. Apabila kada ada padas sama sekali, maka pian kena lawan anak, lawan bini kehilangan selera. Lalu di toyibat tadi nang cucuk selera, pian kada mengamalkan padahal perintah Tuhan. Akhirnya nafsu makan pian hilang. Apabila kada mau makan, lalu kena pian sakit parut, masuk angin. Jangankan hendak membaca dalail, sumbahyang aja pian tertinggal karena garing. Pokoknya, wahai sebarataan kula warga kuna, bahwasanya tipu daya syaitan macam-macam membunguli kita. Ada jalan disuruhnya memperbanyak ibadat, tapi inya nang menyuruh setan, akhirnya lain tuh. Apabila setan nang nyuruh, akhirnya lain. Ada nang menyuruh kita memberak dunia sebanyak-banyak untuk bersedekah, padahal dustainya. Belanja dapat kena duit yang banyakan, sayang. Macam-macam. Ada nang disuruhnya kita berpolitik. Apabila kita berpolitik untuk umpat duduk di DPR, MPR, supaya kena agama Islam, hukum Islam bisa cagat. Karena kita banyak duduk di DPR, MPR, tapi ternyata berapa tahun sudah macam-macam tipu perdaya setan, macam-macam. Ada yang disuruhnya kurangi makan, lalu sebab makanan wah ini banyak syubhat, banyak haram, jadi kita nang dimakan wah ini pucuk-pucukan aja, asal jangan pucuk masjid, lawan pucuk langgar. Lalu makan pucuk aja, limbah memakan pucuk, lalu beudar parut. Kenapa? Karena lambat hancur.
Tipu daya setan itu kada kawa dihitung banyaknya, matinya, peraturannya, beuntung batu wahai, malam yakun lahu syekhun, pas setan syekhuhu. Lamun kada parentah tuan guru kita, jangan digawi. Lamun guru manu kada manangati, jangan ampih. Lamun bapikir sorong, mbah rasa cocok gawi, mbah kada cocok tinggalakan. Setan guru kita bapikir sorong. Ndak kena makan lombok lagi, ndak kena makan sahang lagi, cabai kada lagi. Lalu kada ada nang memecet makan kan, liur makan kolera. Sigar bana belajar terus kada makan lombok nih, sedikit kada makan lombok lagi. Pas seminggu garing daja, anu ketagihan lombok. Jadi boleh aja memakan tapi asal ada rasa padas. Satu. Nang kedua rasa manis. Asal ada rasanya manis, jangan kadada lalu. Munnya kadada rasa manis, coba aja. Wadai nang apa aja wadai, apabila kadada rasa manis, maka kada nyaman. Betul. Cuma jangan manis benar. Asal ada rasa manis supaya jangan kehilangan selera. Toyibat tadi pertama halal, kedua cucuk selera. Jangan kehilangan selera. Manis. Dua, rasa masin. Jangan ditinggal. Ada masin tapi asal ada rasa. Jangan kamasinan. Nah ini. Nang keempat, rasa masam. Asal ada sedikit. Jangan banyak. Jadi samsin das masam, masin padas perlu. Tapi sakadar. Asal ada rasa supaya jangan kehilangan selera. Nah, nang kelima kan tadi apa? Padas, manis, masin, masam. Nang kelima lemak. Minyak gasan basa sangah atau gasan napak. Nang biasa kita kalau manggangan kicap itu membuat kicap kalau nah itu. Jadi jangan masin benar. Ini sudah kicapnya hirang, buat pulang uyah. Limbah itu dibuati pulang lombok habang lon lombok hijau kebanyakan pulang. Lombok habang lombok hijaunya lon biji-bijinya pulang. Dibuat kada dibuang begini. Mbak itu pulang napa? Minyaknya pulang, minyak lamaknya. Nah, pinamiar di atasnya. Nah, boleh aja minyak-minyak itu tapi jangan banyak. Asal ada mintu aja tak. Asal ada meluncurkan makanan dibutuh rakungan. Nya ulun tadi bahinak waktu nyambat butuh bahinak dulu jadi pian salah pahaman. Asal meluncurkan makanan dibutuh rakungan. Menyak ada berminyak ada luncur bujur kah gurusuk. Nya supaya luncur tadi minyak dulu rajin mintu ka gurusuk. Gosok, sunyi gosok. Nah, selain dari minyak, ingat akan adalah samin. Ini samin nang bahasa urang Matapura. Lamun bahasa urang nang kandangan, kira-kira samin itu semen. Ini nang samin bahasa Matapura lah. Nang samin nang rajin orang memasak tuh nah. Lain samin nang mulah rumah lain. Nah itu lamak juan itu tak. Asal adalah sedikit.
asal ada aja supaya luncur minta. Nang ketiga pulang nalah nang lama-lamaknya aja nih santan, asal ada santan sedikit barang, asal ada mitda kada nyaman kada mau luncur mun nyekaring makanan pian waktu kajamban kena ya Allah iya bana intan hirang tarik karas kajung nya kada ada peluncurnya santan ini macam-macam, gangan walu bisa bersantan, gangan umbut bisa bersantan ya kalau nah anu ketupat ulu sungai apang dipadakan ketupat kandangan dia di mana-mana ada. Nah ketupat batumis santan maka katujuh benar apabila santannya itu nang pindah bukat bah tahu lagi ya liurna jarojohan baluman lagi tarasai. Nah ingatakan min ingatakan wala tusrifu ingatakan ini Tuhan yang menyuruh sedikit, Tuhan yang menangati banyak, dan lain-lain daripada nang lamak-lamak lagi diwadai-wadai kan nang lamak-lamak banyak kalau nang babalondo itu nah akibatnya tahukah apabila nang padas-padas itu pahabisannya kena pian bahera darah ucusnya rusak lambungnya rusak. Nah itu apabila banyak nang masin-masin apa padas lawanannya apa manis tadi lah. Nah apabila banyak nang manis pertama batukan kena pian. Apabila batukan turun ke bawah virus batukan pas kena muak darah ngarannya TBC batuk terus sampai kumannya masuk ke paru-paru ngarannya TBC. Ujar orang bahari penyakit long gara-gara manis ketujuh lawan nang wayah ini ngarannya jar kancing gula. Jadi ngaran kencing gula apabila bakame andak jakaminya samut nah mamarai ujar samut manis. Nah apabila sudah kencing manisnya tinggi angkanya tuh kawalun di rumah sakit banyak bananang cuci darah akibat kencing manis tinggi ginjalnya kada berfungsi lagi terpaksa cuci darah. Jadi kencing manis ini jangan dianggap enteng supaya kita jauhkan diri kita ku ampusakum wa ahlikum irba'u ala ampusikum hadisnya tadi jaga. Nah itu manis tadi lah. Nah nang ketiga masin apabila pian banyak masin bujur aja pang kada hancur awak. Ada kalau kisah orang semalam nang 4 hari 4 malam tuh kalau di banyu kada hancur alim kada pa ibadat kada sekalinya makanannya wadi terus bujur aja pang kada hancur tapi darahnya tinggi. Apabila tekanan tinggi terus akibatnya apa? Mati mendadak, jantung pagat mendadak. Itu. Munnya kada mati pang stroke. Lamun kada stroke pang gagal ginjal. Tuh kawalun di Surabaya. Kada sedikit di Surabaya itu nang bukan seperti ulun. Ulun gagal ginjal karena mulai di parut umat si penyakit ngarannya kista. Kada ada obatnya. Kekawalan nang di Surabaya itu ada nang kencing manis jadi cuci darah gagal ginjal. Ada nang darah tinggi akibat kebanyakan masin. Ini masin nang bahasa Banjar, bahasa Matapura. Lain masin orang kandangan, itu masin kalutuk. Jadi asal ada rasa masin jangan banyak. Nah,
Kemudian napa pulang tadi masam asal ada, jangan banyak apabila masam kababanyakan masam tandanya kena pian satu matumat riga kada tahu di tengah orang banyak riga kada makan beriga juga apalagi tuntung makan. Nah pangarannya itu ngarannya uluwati, ujar bahasa orang wahini mah riga nah itu mah ngarannya. Nah pakena akibatnya nah gambung kena paru, ngarannya gambung paru tuh gas. Nah gas tuh angin. Mbahnya bakantut ya kaumpama kantut telah sekali diumpamakan secangkir nang menggantiakan di parut tuh 2 cangkir, jadi parutnya itu menggelombong terus munnya kada bakantut lagi bariga kada mau lagi pas cuci darah juga. Sebab apabilanya kantut kada keluar, angin kada keluar, banyu kada keluar, bakamih kada mau juga. Gagal ginjal juga, asam tadi bakasnya. Ini napa ramania tutui terus, asam buah hantam terus. Napa lagi itu nang rajin orang nang masak serajin ada anu kalau daging nang masak habang itu napa ngarannya itu nang anu kare ada lalawanannya kena nang anasaballah intisaballah intalu napa ngarannya itu acar. Nah itu, kenapa? Masam juga, masam. Bah kalau sudah acar tuh nama hirup 2 piring kada ingat. Lomboknya 20 biji paribasanya. Acar. Han. Nang masam-masam itu ketujuh benar, memencok bilang kata lagi ya, memencok. Nah, tanas dah 2 buku tengah malam pulang makan sarong mana. Yuk lombok parawitnya 7 biji nang padas 2 buku kanas tengah malam makan mbahnya tuntung puas aja alhamdulillah tertinggal. Apa kabar lo sakit parut baop nama apa kabar mahnya sudah jadi buledeng, artinya menunggu muak darah daerah bakami darah itu akibat asam tadi. Ada nang lamak-lamak taripan nasi dikuahi lawan minyak. Kadang-kadang minyak nang anu manyanga iwak dari laut. Dari laut tuh masin kalau minyaknya masin juga kalau nah lalu dikuahkan ke nasi nang panas-panas diambilon bawang mesanga. Ya kalau atau nang tadi nang kada hancur dikubur tadi anu wadi. Nah minta napa akibatnya pian nang lamak-lamak itu napa nang lamak-lamak tuh ujar orang wayah ini kolesterol. Coba pian ingatakan nang Tuhan zaman musim bahari na musim dingin minyak lamak nang di botol itu baku bujur kah minyak lamak baku nang kaya itu juga nang lamak-lamak itu di pembuluh darah kita. Mon kada paham pembuluh darah di dalam urat. Lamak-lamak dimakan ini tahan di urat atau di ucus nih sunah inya menempel di ucus menempel. Lalu kita kada nyaman parut maula-ula. Adapun di pembuluh darah atau di urat darah pian bajalan tatahan karena nang ini ada mahalangi. Lalu darah pian kada normal, awak lalu rasa dipukul-pukul dipupuh-pupuh, lamun darah bebuku-buku di situ, lamun darahnya bebuku-buku di saluran jantung, ngarannya panyumbatan di saluran jantung, lalu pian itu mencucuk sakit dada ujar mencucuk carucuk di atas kakayuan dada guru usuk mencucuk hilangnya bertambah sebab nang mengobati kada kakaruan itu tak lamunnya sudah jadi banar nih katuhukan nang lamak-lamak dimakan jantung dihantamnya nih tahu kah jantung di kelantaran nang katupat kandangan hantam tahun disukan wajib hukumnya kada sunat lagi
Nah jantung dihantamnya, nafar habisannya, lalu menyasak. Limbahnya menyasak kenapa? Lalu KOMA, koma, siok, mahadang diunnya lagi. Nah nang ini nang dijaga, nang ku ampusakum irba'u ala ampusikum. Kalau kita talanjur sudah tuha, bini kita kada anum lagi, artinya tuha juga telah talanjur. Anak-anak kita ini nah, anak kita nah jangan sampai umurnya handap. Jadi ya kagak gulaan, jangan banyak anak kita itu. Ya kak minyak jangan banyak, nang lamak-lamak anak kita lah. Ya kanang padas jangan banyak masam, jangan banyak masin, jangan banyak nang kananakan ini. Nah, nang hebat lagi wayah ini pianlah minuman makanan baik kananakan orang tua nang ada bacampur pangawet, jauhakan, jangan sama sekali, nang ada pengawet jangan sama sekali. Kasihan anak kita ucusnya masih kada kuat, ucus kada kuat laginya, parut kada kuat lagi, memakan nambah pengawet itu kasihan dia. Iya nang banyak anakan wayah ini kada panjang umur. Nah palamun ujar orang tua-tuaan nyawa banyak memakan meminum nang kaluaran pabrek. Kalau orang bahari kada ada makan minum nang kaluaran pabrek. Yuk. Pisang batilanjang adalah kaluaran pabrek. Pisang batilanjang nya ada orang pian laki-laki penyarikan bisi bini, kalau main dari bininya umanya pun jangan bini sangakan pisang batilanjang, bapandernya minto sangakan pisang batilanjang. Jadi nang bini ketakutan batilanjang ya dulu, limbah batilanjang hanya menyanga bungul bala jarang laki ini. Maksudku pisang batilanjang itu kahada bakelapong apang pian juga bepandarjar sangakan pisang bamandak hanyar batilanjang. Jadi ulun kadoangi, jadi ulun batilanjang dulu hanya menyanga. Dasar goblok juga ini aja. Ayo adalah kaluaran pabrek. Kada ada nang pinanang kaleng-kaleng itu nang pina bapalestek itu bapengawit itu pada dada. Jangan pian, anak pian jangan dibarin itu. Pian tahukah? Kalunya menginum anak pian memakan nang bapengawit itu nyanyat makan. Apabila nyanyat memakan berarti bapengawit dari itu. Nya pengawit itu menyanyatakan menyamanakan. Nah, apabila menyamanakan apa habisannya anak pian itu nakal kena bandal. Urang kafir tahu pian gantinya setan. Atau orang kafir itu iblis baikong, inya hendak merusak anak buah kita generasi yang akan datang. Apabila kita mati ada lagi orang Islam kena yang menggantikan kita, tujuannya iblis kayak itu. Sadarlah barataan. Ulun aja nih diberi anak dua ikung kipuh menjaga akan makanannya supaya jangan sampai anak ulun handap umur. Jangan sampai anak ulun ini tamakan makanan yang mempercepat habis umurnya, yang membunuh secara perlahan. Ini kasih sayang yang sempurna kepada semua ciptaan Allah yang kita bicarakan tadi, diri kita, bini, anak buah, orang di rumah itu kalau padahal aturannya keseluruhannya Mas Bade. Sampai tak kuya-kuya masalah kesehatan tadi, mengenai nang manis min padas macam-macam tadi. Mudahan kawama amalakan. Jangan dibiarkan anak buah kita tadi artinya bersepeda belum masanya, ya kak, keluar rumah belum masanya. Jangan
Lamun sudah kuat segala-galanya keluar rumah ayo aja. Lamun belum kuat keluar rumah kada usah, baik di rumah aja. Apang bah ke rumah kena melihat ini kena menyambati, mendengar ini kena menyambati. Mun di rumah aja kada melihat kada mendengar kada menyambati orang. Gara-gara keluar lalu menyambati orang, mendengar melihat tadi kada tahan lagi keluar nih kada tahan baik di rumah aja. Nah, terutama kalau orang Islam itu memusuhi kita. Ada pang dulu tak masalah dah. Nang jadi sedang kita tadi musuhinya ada masalah dulu. Nah, siapa-siapa Islam nang musuhi kita, kamarilah kita mencurahkan maras kasihan. Artinya jangan dilawani. Wayah suluka atau orang Islam mahiri dengki lawan kita. Misalnya kita bacari bapak koleh, ya kan? Bacari bapak koleh, minto. Rumah tangga kita rohoi rahayu. Lalu ada orang Islam nang bahiri, ya kan? Nang bahiri atau sesama madu misalnya bahirian. Nah, nang dihiri ini menyayangi lawan nang mahiri, disayangi jangan dilawani. Lamun nang bamadun ini sikung mahiri, lalu nang mahiri kan menceleng kalau tah. Oh, jangan menceleng, nyihiri. Nang dihiri pulang anu merangot. Kaya mah panang laki siop. Lamun nang laki siop burung pan mati. Nah, ini nang barat banapia. Menyayangi orang nang jelas-jelas orang tuh kada senang lawan kita. Orang tak kada senang lawan kita sayangi berat mana itu. Nang biasanya kan nah, kada melihat dia. Nah, nang biasa ini kada orang jelas-jelas orang ini menghantam kita sayangi orang itu. Habisakan kesayangan non orang itu. Nah, tujuan kesayangan kainya. Atau jelas-jelas orang ini memahiri misalnya bermadu. Sayangi orang itu. Sakurang-kurang menyayangi jangan dibalas. Ya ke api banyalan tuh nah, jangan disimbur lawan minyak gas bebangatnya. Itu jangan dilawan itu sakurang-kurangnya uja orang wihini minimal. Mun bubuhan nang tuha-tuha kada paham minimal tu sangkan sedin nang apakah bunyi asam kamal. Jangan melawani. Nah, macam apa supaya ulun dapat menyayangi, mengasihi orang nang memusuhi atau mengasihi, menyayangi orang nang mahiri asa kada kawa ulun mencari akalnya dipadahkan sidin fa innal insan dhaif. Karena manusia iya nang memusuhi nyawa wanita, iya nang mahiri inya itu kada kawa jua badaya. Nang jadi inya memusuhi inya diperalat setan. Nang jadi inya mahiri inya diperalat iblis. Inya kada kawa manahan iblis itu. Iblis memperalat inya kada kawa manahan. Lalu marasilah. Kasihan ini orang jadi alatnya iblis, jadi alat setan. Macam itu caranya kita memarasi. Lamun kita minta pang kadinya pangjar nang memusuhi ini nang mahiri yunda orangnya waras saja. Oleh sebab itu kalau nya waras lah. Nah itu tah. Nah iya tah, apalagi nyawa tahu kah undan Martapura takana sampai ke selangit sudah. Martapura cinga kucing nang dimusuhi coba Allah Ta'ala wani kada ngundon manusia wani pak lawan Allah Ta'ala siapa nang wani jadi kada ada masalah baja jagawan kada ada. Kalau orang hendak dapat rahmat Allah Ta'ala tidak ada masalah bawa wanian itu kada ada, baharatan itu kada ada, habis sifat itu diganti dengan maras. Mun masih hanya lagi bakal kalahian itu ngarannya masih belum ada lagi rahmat.
Hanang kayak itu rumah tangga. Karena masing-masing manusia ini daib. Pashhad haqiqata dha'fihi. Harus ikam memandang kaboipannya nang sebenarnya itu. La haula wala quwata. Inya kada badaya kada baupaya. Wa dha'fihi. Hasil daripada perbuatan jahatnya memusuhi ikam atau mahiri ikam. Kemana datangnya hasilnya? Siksaannya itu kemana? Kadirinya jua. Tahan inya menerima siksaan, sedangkan inya dhaif kada tahan. Pertama sudah dhaif, hantam nyali siksa pulang, maginnya bertambah sakit, jadi ikam pandang. Sakit yang sabuting ditambah 2 buting. Adakah ikam maras melihat bangsa ikam kayak itu? Ya kaumpama susah tah. Sudah diri susah, abah umah mati, bini pulang sorong garing, bini hendak melahirkan. Tak kerubut nang sakitnya. Siapa nang tega memarahi? Mestinya kalau orang nang beberapa macam anu bahaya jane kita marah sih. Nah, jadi apabila kada memandang kaboipan orang, kada memandang orang tuh kada kau menyandang siksaan Allah dari perbuatan itu, kita kada kalau kasih sayang, pasti kita hendak meneruskan nafsu amarah, hendak memukul, hendak menampar, hendak meninjak, hendak membunuh lawan orang yang memusuhi mahiri tadi. Sakurang-kurangnya maludahi. Ini lamun hendak dapat rahmat Tuhan. Walau mati beriman juga tapi kada dapat rahmat, apa artinya? Oleh sebab itu ulun padakan menurut guru jua madakan. Nang dibaca ini Zainiyah juga ulun kunci daripada segala macam nang bahari-bahari itu. Ini pahabisan, ini pahabisan. Warhamhu, apabila ikam memandang inya itu pertama dhaif, nang kedua kada kawa menyandang siksaan perbuatan jahatnya itu, insya Allah ikam pasti maras kasihan lawan inya. Kada hendak membalas, kada hendak bemamai-mamai, kada hendak celeng-celeng, kada hendak suara kasar. Mbah macam apa? Hadang dulu. Walau kana fi hali adawati raka, walaupun pada ketika sedang memusuhinya akan ikam, disitulah perlu benar ikam menyayanginya sempurna sayang. Lamun sudah inya ampih memusuhi, biasa kita dingin juga hati sudah. Ini ngerahatan inya memusuhi, nah di situ kita menyayangi, jangan hati kita marah. Babarat yang nih, lamun sudah kita dasarnya dasar pamarah, kada kawa nang dibaca ini kada masuk. Orang sudah dasar pemarah macam apa dasar? Nang aran penyarikan kada dasar sudah kada kawa. Fa innama yarhamullah min ibadihi ar-ruhamaa. Maka hanya orang nang bersifat maras kasihan ajalah nang dapat rahmatnya Allah. Paham tak sudah? Lamun kada ada sifat maras kasihan, lepas dari rahmat Allah. Jadi madu dengan madunya, ahli rumah dengan ahli rumahnya. Siapa nang kada bisi maras kasihan, maka lepas dari rahmat Allah. Surga itu rahmat Allah, berarti masuk neraka. Man la yarham la yurham. Siapa-siapa nang kada maras kasihan, Tuhan dan malaikat dan siapapun kada jua berbuat maras kasihan lawan inya. Irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Hendaklah ikam marasi orang nang di bumi, niscaya maras akan engkau orang nang di atas langit, yaitu malaikat. Irham ibadallah yarhamkal ladzi ammal wara ifdaluhu wa nawaluhu farrahimuna lahum nasibun wafiru min rahmatir rahmani jalla jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim.
maras kasihanilah semua hamba Allah, niscaya memaras kasihani akan engkau oleh Tuhan yang rata seluruh makhluk mendapat kurnia dan pemberiannya. Maka orang-orang yang bersifat maras kasihan, mereka itu mendapat bahagian yang sempurna dari rahmatnya Tuhan yang bernama Rahman Jalla Jalaluhu, mulia kebesarannya, wa amil jami'al khalqi, dan hendaklah engkau bergaul dengan semua ciptaan Allah. Macam apa? Walau manusia atau kada manusia. Macam apa bergaul? Bi antakfiya anhum syarraka, yaitu dengan bahwasanya engkau tahan dari mereka perbuatan, perkataan, pikiran yang jahat daripada engkau. Jangan berpikir jahat, jangan berbuat jahat, jangan berkata yang jahat terhadap semua ciptaan Allah. Fa innallaha yakuffu anka syarrahum, pasti Allah Ta'ala menyetop akan kejahatan-kejahatan mereka dari engkau. Ayo, apabila kita kada buat jahat kepada orang, orang pun kada berbuat jahat kepada diri kita. Fakat ruya fil athar, sungguhnya diriwayatkan pada perkataan sahabat, an sayyidil bashar, mengambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bunyinya, man aradas salamata falyatlubha fi salamati ghairihi minhu. Siapa-siapa yang ingin mendapat keselamatan, maka hendaklah ia menuntut keselamatan itu di dalam menyelamatkan orang lain dari kejahatannya. Paham aja kah? Amun ulun hendak selamat, hendaklah ulun menyelamatkan orang lain dari kejahatan ulun. Artinya ulun jangan berbuat jahat, berkata jahat, berpikir jahat ke orang lain. Niscaya ulun selamat daripada orang lain. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak minta doakan lampian, mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni Allah dan diselamatkannya dunia akhirat. Dan ulun meminta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian, terutama lawan anak-anak angkat ulun yang bahagia, baik makanan, minuman, pakaian dan duit. Ulun minta supaya diridhakan, dihalalkan, supaya ulun tapakai, tamakan, taminum, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat tawfiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Ilahana tub alaina taubatan nasuha, ilahana tub alaina taubatan nasuha, ilahana tub alaina taubatan nasuha, wa hawwil أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.